I tino uaua te ara i whāia e rātou kia tae atu ki Whakatū i tērā wiki. Ko te whakakorenga o ngā rerenga, ngā aha atu, ngā aha atu, heoi ahakoa ērā uauatanga, ērā taupātanga katoa i te mutunga iho o te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu i te Paraire rā, ka eke ngā kura kaupapa Māori o Te Puku o Te Ika a Māui ki te taumata tuatahi o te motu i te taha o ngā puna o Waiōrea o Tāmaki Makaurau. Nāwai rā, ka kōpoua rātou hei kapa whakaihuwaka i te hokinga ki roto i ngā mahi kia pai ai te whakawehewehe i ēnei kapa e rua nei i te taumata arā i a Te Puku me Waiōrea. Nō reira, ko Te Puku i toa whakaihuwaka. Ko Ahi Pūkahu Edmonds te manukura wahine o te kapa i kōpoua nei hei whakaihuwaka, arā, o Te Puku. E mihi ana ki a koe, e te irāmutu me kī, tēnā koe, nau mai ki te karere. Kia ora, kia ora. Kia ora, Te Ahi, i pēhea ngā kare ā-roto o te kapa, o te kāhui kaiako, o ngā whānau, o ngā kura, o Te Puku o Te Ika i te whakataunga ko koutou i toa? Ā, i te, i te hīkaka, i te harikoa katoa, ā, te whānau, ā, ngā pouako, ā, me te kapa i tā mātou, ā, whakaihuwaka i te whakataetae nei. Ā, e, engari, me, me pono aku kōrero, ā, kāore au i tino whakapono ka eke mātou ki, ki tērā taumata, ā, engari, ā, mō ā mātou, ā, pouako i kite rātou he pitomata i roto, ā, i tō mātou, ā, hōtaka. Mm-hmm. Ākene pea ko tō whakaiti, ko tō whakaiti tēnā e kōrero mai nā, arā, kāre koe i tino whakapono ka eke, engari i eke koutou. He aha te tino kaupapa matua o tā koutou tū? He maha rānei ngā kaupapa i waiatahia, i hakaina e koutou? Ā, ko te, ko te kaupapa matua o tā, ā, o tā mātou tū, ā, ko te reo. Ko te reo me ōna tikanga, arā hoki, ā, ko Te Aho Matua, ā, mō rātou mā i para i te huarahi, ā, kia hoki mai te reo Māori, ā, ki a mātou te iwi Māori. I pēhea nei te uaua, te pierenuku o te whakahaere, te whakakotahi rānei i ngā kura e toru, i roto i ngā haratau, i roto i ngā hui, i roto i ngā aha atu rānei, kāre e kore i uaua te whakahaere i te kapa kotahi engari e toru ngā kura kei roto? Ā, i, i māmā, i, i māmā noa, ā, ā, kua, kua roa te wā, um, ā, i, Kua, pē, kua pēnei mātou, ā, ko ngā mātāpono e, e ārahi ana i a mātou, ā, kia, kia mahi. Mm, mm. Kōrero mai mō te, uh, te tohu kei tō taha e, e, e takoto ana, te, te tohu o te, o te kapa whakaihuwaka. Kōrero mai mō tēnā. Ā, mm. He pounamu tēnā, nē? Āe, he pounamu. Ko te, te, te amorangi te ingoa o te, um, o te taonga nei. Āe. Kua toa te puku i mua i tēnei? Koinei te tuatahi rānei o te, o te ekenga o te puku ki te taumata? Āe, ko tēnei te tuatahi. Ko tēnei te tuatahi. Ka rawe, ka rawe, kare e kore, kei te harikoa katoa koutou, otirā tātou o te waka tapu o Te Arawa i tēnei wikitōria o koutou. He aha kei mua i te kapa ināianei? Ka aha koutou hei ngā rā, hei ngā wiki, hei ngā marama kei mua i a tātou? Ā, ko te, ko te whakatā. Ko te whakatā te mahi. Kua tutuki ngā mahi katoa nō reira, āe, ko te, ko te whakatā. Kei tēhea tau o te kura koe, Te Ahi, i tēnei wā? Ā, reanga ono i tēnei wā. Nō reira, ka noho tonu koe ki te, te kura mō ētahi tau, ā, kei muri i a koe, ka tū anō koe ki te atamira o te whakataetae o te motu a ngā tau e rua e tū mai nei? Kua wehe rānei koe i te kura a taua wā? Ka wehe au i te kura. Ka wehe. Hmm. Nō reira, kia mutu ngā rā o te kura, e, kua, kua toko ake he whakaaro, ka aha koe, he aha te momo huarahi, ngā momo huarahi rānei ka whāia e koe, kāre kore, e, kua tīmata kē ētahi kapa o te rohe o Te Arawa, pēnei i a Ngāti Whakaue, pēnei a Ngāti Rangiwewehi o Te Ahi, e, me hono mai koe ki a mātou mō te Matatini a te 2 tau e tū mai nei, nē? Ā, āe, āe. Ka mihi te ngakau ki a koe, otira ki a koutou katoa o ngā kura e toru o te kapa haka o Te Puku o Te Ika. Ka mihi ki a koutou i toa whakaihu waka nei koutou. Tukua ngā mihi ki ō koutou kaiako, ki ō koutou whānau, me kī, i tino tautoko nei i a koutou te kapa, kia eke panuku ai koutou. Nō reira, ka mihi ki a koe e Te Ahi, tēnā rā koe. Kia ora.